tellement. Se tenir là tellement dans le présent, tellement là. Et si la sensation devenait encore plus forte, si on pouvait être sûr que c'est bien ça le présent, qu'on ne déborde pas, que déjà il est bien là. À la seconde où l'on essaie de se fixer dans cette position-là, dans cet endroit-ci du temps, à la seconde où l'on essaie de se tenir dans ce creux et d'y rester. Prendre alors quelque chose, s'y retenir avant de glisser à nouveau sur le bord. Sa dureté, cette résistance, une vraie résistance, sans secours. L'espace est vide. De ce vide où tout se resserre, où tout se comprime, où les extrémités finissent par se rejoindre, où les objets se serrent indéfectiblement les uns contre les autres. L'espace est vide. L'espace est vide de nos expansions. L'espace est vide. Il n'y a plus rien à apercevoir, plus rien à contourner, plus rien à faire apparaître. Ni ombre, ni masse. Les yeux clos, les poings fermés, les pieds joints, la bouche serrée. L'espace est vide. De ce vide où tout se resserre, où tout se comprime, où les extrémités finissent par se rejoindre, où les objets se serrent indéfectiblement les uns contre les autres. L'espace est vide.
chercher les rebords sans tâtonner pour autant. Il y a cette blancheur opaque devant mes yeux. Tenir la ligne d'horizon. Ne jamais plus en finir avec cette progression. Même à l'arrêt, les mots à peine formés, puis repris, et prononcer encore quelques syllabes qui s'épuisent dans ton silence. La terre s'écarte dans un tremblement. Ton visage raide face à moi. Tes gestes inventent un effroi qui rebondit sur chacun des meubles. M'emportant avec toi dans sa dureté, m'emportant dans ce réel qui t'est si incompatible. Tes gestes se perdent. Rien n'habite plus le mouvement de tes flancs. Rien ne traverse le déroulé de tes bras jusqu'à tes mains. Rien sauf un désespoir emporté. Un désespoir tendu de pleurs et d'abandon. Et cette appréhension que tu ne t'arrêtes plus, que tu me replies à mon tour, comme tu replies les objets et leurs contours, que tu te perdes comme tes mouvements s'emportent. C'est pour tracer une ligne d'invisibilité entre nous, ligne que je continue de franchir, car l'espace nous occupe tous les deux. Car je ne disparaîtrai pas, ne m'épuiserai pas, n'en finirai pas, ne reculerai pas, ne glisserai pas. Me voilà qui marche, qui continue, ton refus posé quelque part. C'était peut-être trop abîmé, devenu inutilisable, même dans le noir. Tu ne vois plus rien, si peu, sauf ton ombre en vis-à-vis et éclatant sous ta peau, ses veines écarlates. Pas de tension en surface, seulement ce qui gronde est visible par moi seul. J'avance un peu trop près, observant tes transformations, m'habituant aux lenteurs et accélérations passagères. Et soudain, les déchirures, les éclatements venus du fond,
J'y reconnais fureur et rage. Retour précipice des peurs, accroché au ventre, aux genoux, se faufilant partout jusqu'aux yeux fermés. Je ne me laisse pas prendre. J'attends jusqu'à la fin pour être sûre. Bien sûr que c'est pour moi, que ça va me tomber dessus, déluge, comme tout en témoigne. Se fabriquer une cage avec de bons matériaux si l'on peut. Ramasser à terre, voir l'horizon. Ne plus penser à la soif, se restreindre tout à fait. Pas d'abandon. J'organise pugnace ma défense, bien encerclée, emmurée presque déjà. Je regarde les alentours avec indifférence. Je ne sais plus, sauf pour ces éclairs successifs.